Noswaith dda, croeso i Dathliad Llanw 2021. Mae mor dda i gael eich cwmni chi. A da ni jyst eisiau croesawu chi i addoli gyda ni heno. Croeso i chi. Chi'n ymuno gyda ni o adre wrth gwrs, ond mae mor dda gael eich cwmni chi. So, p'un chi wedi bod i Llanw o blaen neu yn tiwnio fewn am y tro cyntaf, croeso mawr iawn i chi. A pam da ni yma, Siôn? Pam da ni yma? Da ni yma yn dathlu yr atgyfodiad. Da ni methu dod at ein gilydd, ond da ni dal yn dathlu yr un peth. A da ni hefo noson mor dda o flaen i heno. Da ni wedi clywed y band yn bractisio, a mae'n ffantastig. Da ni'n edrych ymlaen i gyd addoli lle bynnag da ni. A dyn ni hefyd hefo'r nan Powell-Davies yn rannu o'r gair gyda ni sydd, exciting iawn iddyn ni heno. Gret. Wel, da ni yn mwynhau yn barod a da ni'n edrych mlaen i gael eich cwmni chi. Os da chi ar Facebook, please dwedwch helo yn Facebook chat, byddai'n gret clywed wrthoch chi. Ond dwi jyst yn mynd i weddio nawr cyn pasio mlaen at y band. O dad, i ni'n diolch i ti heno fod Iesu'n fyw, i ni'n diolch am neges anhygoel y Pasg, bod Iesu'n fyw gyda ni, bod yn teyrnasu, a mae yma gyda ni heno, mae yma, mae yn eich cartrefi, yn cartrefi pawb o gwmpas Cymru sy'n ymuno gyda ni i addoli. Felly, dyn ni jyst eisiau rhoi'r clod a'r mawl a'r parch a'r bri i gyd i ti arglwydd. A dyn ni eisiau codi enw di'n uchel dros Gymru. Ni'n diolch am y cyfle i ddod at ein gilydd mewn ffordd sy'n wahanol, ond mae yr un mor dda arglwydd bod ni'n agor yn calonnau i glywed wrtho ti, i addoli ti o'r newydd. Felly diolch i ti arglwydd yn enw Iesu Grist. Amen. Felly dyn ni yn pasio at y band. Noswaith dda, gobeithio bod chi gyd yn iawn. Da ni'n excited i addoli efo chi heno. Ond o'n i jyst yn wondro, sut ydych chi gyd yn teimlo? Dwi'n gwybod amdano chi, dwi wedi blino. Dwi yn teimlo chydig bach yn fflat. Ond o'n i jyst eisiau, gofyn i chi annog eich gilydd rili heno. I ni atgoffa'n gilydd pwy da ni'n addoli, pwy di'r Duw sy'n rhoi gobaith i ni, pwy di'r Duw nath atgyfodi o'r bedd. Felly, os ydych chi eisiau, fedrwch chi roi chydig o beth yn y chat, pethau falle sydd wedi sefyll allan i chi dros y misoedd dwytha yma am rinweddau Duw. I fi'n bersonol, mae wedi bod Duw yn graig cadarn i fi adeiladu mywyd arno fo. Dwi jyst eisiau darllen adnod sydyn, Rhufeiniaid 5:8, ydych chi gyd yn nabod yn barod dwi'n siŵr. So mae'n deud, ond dangosodd Duw i ni gymaint mae'n ei caru ni drwy'r Meseia farw droso ni pan oedden ni'n dal i bechu yn ei erbyn. A dwi jyst eisiau annog chi, be nath Iesu drosto ni, ddim byd i wneud efo ni. Dio ddim byd am beth ni'n gallu wneud, ond bob dim am y gras mae Duw yn cynnig i ni. Felly dwi jyst eisiau annog chi heno, sut bynnag ydych chi'n teimlo, mae Iesu dal wedi atgyfodi, a mae hwnna'n cynnig gobaith i ni o hyd, dim os ydych chi'n teimlo. Felly, fel udodd Mena, gadwch chi ni roed y clod, y mawl, y parch a'r bri trwy addoliad ni. So, os ydych chi adra, sefych fyny, have a little dance, a just gadewch chi ni addoli Duw. Hanesyddol i wedi Dechlid angau ti a chybol fi Canolbod Iesu sydd yn fyw Croes galfari ar ogof war Hyd y diwedd yn illais bob pleddi Canolbod Iesu sydd yn fyw Mae fi Sifa neu yn llawn o llawen hawn Mae ddeiant gan doi Bydd bythoedd gyda
diolch I ti o Dduw, diolch I ti. Ni dyn ata ti a diddoli ti nawr achos wyt ti'n deilwng. A diolch I ti o Dduw mewn cyfnod mor anodd yn blwyddyn, mor anodd ti wedi bod. Ti dal di bod ar waith. A ni'n jyst yn canu nawr yn cofio at y ti yr un sy'n creu llwybrau ni. A hyd yn oed, pan mae ffydd ni'n siglo, ti'n brwydro drosom ni. Ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Felly, gadewch i ni gael ei ymlaen i addoli. Fe sy'n creu llwybrau. Yma nawr, dy bresyn o nefdi, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, yn gweithio yno fi, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr. Yma nawr, bresyn o nefdi, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, yn gweithio yno fi, a ddolaf di, a ddolaf di. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw aduniadau, gŵr y gweithio. Golau y twygwr fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw aduniadau, gŵr y gweithio. Golau y twygwr fynyw, dyna pwy wyt ti. Yma nawr. Yma nawr, dy gyffyrddiad di, a ddolaf di. Ddolaf di. Yma nawr, iachau'n calonau ni, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, ti'n newid mywyd i, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, yn pyr o'n nghalon fi, a ddolaf di, a ddolaf di. A rwyt ti'n creu llwybrau, cadw addunedau, gŵr y gwirthiau, golau'n y twygwch fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw addunedau, gŵr y gwirthiau, golau'n y twygwch fynyw, dyna pwy wyt ti. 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 Yeah. Diolch I ti o Dduw. Diolch I ti. Fy ngol y diffygiol, ti'n brwydro. Fy ngol y diffygiol, ti'n brwydro. Fy ffydd sydd yn siglo, ti'n brwydro. Dros om ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Dros om ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Fy ngol y diffygiol, ti'n brwydro. Fy ffydd sydd yn siglo, ti'n brwydro. Dros om ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Dros om ni, Fy ngolwg. fy ngolwg diffygiol, ti'n brwydro. Fy ffydd
sydd yn siglo, ti'n brwydro. Dros o'n ni, ti'n brwydro ni diwedd. Dros o'n ni, ti'n brwydro ni diwedd. Fy ngolwg di ffygio, ti'n brwydro. Fy ffydd sydd yn siglo, ti'n brwydro. Dros o'n ni, ti'n brwydro ni diwedd. Dros o'n ni, ti'n brwydro ni diwedd. Creu llwybrau, cadw a ddinedau, gŵr y gwirthiau, golau'n y twygoch, fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw a ddinedau, gŵr y gwirthiau, golau'n y twygoch, fynyw, dyna pwy wyt ti. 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 Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw a ddinedau, gŵr y gwirthiau, golau'n y twygoch, fynyw, dyna pwy wyt ti. Creu llwybrau, cadw a ddinedau, gŵr y gwirthiau, golau'n y twygoch, fynyw, dyna pwy wyt ti. Ni jyst mynd i canu un can arall am nawr. A ni jyst wrth i ni ganu hwn, ni'n gwahodd yr ysbryd glân i ddod i'n plith. Felly ni'n gwahodd di fan hyn ysbryd glân, ond ym mhob tŷ sy'n gwylio, ym mhob teulu, ym mhob person sy'n gwylio. Ni'n wahodd dy bresynol y di. Ni'n wahodd di ysbryd glân i'n llenwi ni, i'n defnyddio ni ddiw, diogoniant di. Felly tyrd ysbryd glân i'w ein gweddi. Down atat ddiw yr ysbryd, gwahoddwn di i symud yn ein plith. Yn ein plith. Fy ngwendid dwi'n cydnabod, dibynaf ar dawdurdod ath bwer di. Dy bwer di. Ysbryd glân. Ysbryd glân, llenwa ni, gyda'r nerth, lliw ein cryf, defnyddia ni, i ddod â gogoniant i dy enw di. Defnyddia ni, i ddod â gogoniant i dy enw di. O ysbryd llenw ynghalon, mae mywyd ar yr allor i ddilyn di. I ddilyn di. Boed bywyd braf a'i peidio, fy mywyd rwyf yn ildio i'th bwrpas di. Dy bwrpas di. Ysbryd glân, llenwa ni, gyda'r nerth, lliw ein
defnyddiau ni I ddod â gogoniant I dy enw di. Defnyddiau ni I ddod â gogoniant I dy enw di. Llenwa ni o ysbryd glân. Llenwa ni o ysbryd glân. Llenwa ni o ysbryd glân. Llenwa ni. Ysbryd glân. Llenwa ni. Gyda dy nerth, clyw ein cri, defnyddiau ni I ddod â gogoniant I dy enw di. Defnyddiau ni I ddod â gogoniant I dy enw di. Ysbryd glân, llenwa ni gyda dy nerth, clyw ein cri, defnyddiau ni I ddod â gogoniant I dy enw di. Defnyddiau ni I ddod â gogoniant I dy enw di. Defnyddiau ni I ddod â goganiant I dy enw di, hyfryd. Diolch yn fawr iawn i'r band. Dylen ni wedi dweud, dyn ni'n darlledu yn fyw o Gaersalem Caernarfon heno. A mae gyda ni fand arbennig iawn wedi cael ei arwain gan Cadi Gwyn a Meilyr Geraint. Dyn ni'n falch bod y cyfyngiadau wedi llacio rhywfaint, bod Meilyr yn gallu dod fyny. A pwy arall sy'n y band, Sean? Dwi'n rhoi shout-out iddyn nhw I gyd. Dyna efo the lovely Lowry Jones. Dyna ni gyda Griff ar y bas. Dyna efo Eben Luff. Llyr. Meg. A Cynan Glyn. Fantastic. Diolch, a mae'n gret cael band at ei gilydd a addoli gyda'n gilydd heno. Nawr te, be di'n thema ni heno? Y thema ni ydy cael yn anogaeth. Mae wedi bod yn flwyddyn anodd, mae wedi bod yn flwyddyn rhyfedd, sy'n rhaid fi ddechrau siarad â chi am hynna. Ond I fi, mae llanw jyst I chwarae rhan mor bwysig yn anog I yn ffydd. A fi'n siŵr bod hwnna'n wir I lot ohono ni. Cyfle I pobl ddod at ei gilydd, I addoli, a jyst cael yn anog gan yr arglwydd a gan ein gilydd. Mae wedi bod yn anogaeth, jyst gweld chi gyd yn tiwnio mewn heddiw. Mae'n neis gweld yr enwau yn dod I fewn. A enwau newydd hefyd, croeso mawr I pawb sy'n newydd. Ond mae'n neis cael gweld ein gilydd, cael siarad ein gilydd ar y chat. Mae hwnna wedi bod yn anogaeth neis. Yndi. A mae lot o pethau yn digwydd gyda llanw wythnos yma. Yn barod, wythnos diwetha, mae yna 24 awr o weddi wedi bod. A oedd hwnna'n amser arbennig iawn o weddio dros Zoom, ond pobl o bob rhan o Gymru yn gweddio gyda'i gilydd. Bore yma, oedd yna sesiwn I blant. Felly, croeso arbennig I unrhyw blant sydd wedi tiwnio mewn. A os oeddech chi yn y bore yma, pam so chi'n rhoi yn y chat rhywbeth nathoch chi mwynhau bore yma, neu rhywbeth nathoch chi ddysgu bore yma, byddai'n really lyflu clywed wrthoch chi. A beth ydych chi ymlaen ar ôl? Heno yma, ar ôl y sesiwn yma, am hanner awr di 8, mae gen i'r sesiwn ieuenctid, ac dwi wedi clywed bod John Derrick wedi gwario holl carafan budget o ar y winner's prize. So mae'n mynd I fod yn epic. Os ydych chi heb seinio fyny eto, messagewch llanw a wnaeth nhw roed y link I chi. Mae'n mynd I fod noson clas, ni am gael quiz, bach o games, a gweld pwy sy'n cael ennill praise amazing Derrick. Fantastic. So mae hwnna'n digwydd syth ar ôl y Syth ar ôl, ie. Hanner di 8. Hanner di 8, briliant. Beth arall ni'n mynd I siarad amdano? O ie,
beth arall sy'n mlaen? Dyw Llanw ddim yn gorffen heno gyda'r dathliad. O na. Mae yna 2 noson arbennig o'n blaenau ni, gyda astudiaethau Beiblaidd bob nos, am y 2 noson nesaf, nos Fawrth, nos Ferch, nos Iau, yn dechrau am 7, bydd rhain ar Zoom yn unig. Felly, allwch chi gael y link Zoom ar wefan Llanw, a os ydych chi ar rhestr bostio e-bost Llanw, byddwch chi wedi cael yn syth eich e-bost. So fyddwn ni'n clywed wrth Gwilym Tudur, Gwilym Jeffs a Alun Thomas yn ystod y 2 noson nesaf, mwy o fanylion ar wefan Llanw, ond please ymunwch gyda ni, bydd hwnna'n amser arbennig hefyd i ni ddod at ein gilydd a edrych ar air Duw. Rwan sôn am anogaeth, rhywbeth sy'n annog fi ydy gweld pobl yn dod draw i'n glad ni i rannu y newyddion da am Iesu Grist. A dyn ni hefo fideo bach rwan o Lauren sydd wedi mynd draw i Landysul i helpu yn y gwaith sy'n digwydd yno. So enjoywch y fideo. Helo pawb, enw fi yw Lauren. Dwi'n dod o Cadi, Texas yn America, ond fi wedi bod yn Cymru ers mis Ionawr. Fi'n byw yn Llandysul gyda Megi, a fi wedi bod yn dysgu siarad Cymraeg. Dwi'n newydd graddio o Meilyr University yn Texas yn mis Mai yn 2020. O'n i'n rhan o undeb Crisnogol yna, a dyma ble nes I cwrdd Megi pan oedd hi yn Texas. Nath hi rhannu ei calon hi gyda fi am Gymru a dyhead am bobl I nabod Iesu yma. Pan nes I clywed hwn a clywed bod lot o cymunedau yn Cymru dim gyda'r cyfle I clywed am Iesu a beth nath e wneud drosto ni, nes I penderfynu dod I Cymru. Fi'n moyn I bod rhan o'r gwaith mae Duw yn wneud yma ac moyn pobl I gwybod bod Duw yn moyn perthynas go iawn gyda nhw. Nath Duw achub fi a hollol newid bywyd fi ers fi credu, dilyn a trystio'n Iesu. Mae wedi dod â fi o farwolaeth I fywyd, a dwi'n moyn pobl o Gymru profi yr un peth â fi, I profi y pŵer a'r cariad a gras Duw. Mae Duw yn gallu rhoi iachadwriaeth I ni a rhoi bywyd newydd I ni, a dyma'r newyddion rili dda dwi'n moyn rhannu gyda pobl. Duw yw arweinydd fy mywyd, a dwi'n moyn I wrando a bod ifydd I wneud beth mae Duw ac yr Ysbryd Glân yn dweud a ble mae nhw arwain fi. Felly nes I symud I Llandysul yn ystod I blwyddyn gap fi, I gweithio gyda eglwys ffynon a rhannu gyda pobl Llandysul, pwy ni'n gallu troi at I ffeindio gobaith ni a bywyd newydd. Ni'n moyn datgan a byw mas o'r efengel, a dwi'n gyffrous a falch I bod yma rhan y teulu yma. Dwi'n teimlo fel yr arglwydd wedi agor gymaint o cyfleoedd I fi I cwrdd a cael perthynas gyda pobl yn y cymuned, hyd yn oed yn lockdown. Mae'n ddangos I ni ei ffyddloneb fe, a mae'n symud calonau pobl I bod yn curious ac agos I fe. Mae'r ysbryd yn agor lan sgyrsiau gwych gyda pobl I rhannu gwirionedd Duw a ni'n mor diolchgar a rhoi bob clod I Duw. Dwi'n gweddio bydd Duw yn parhau I nerthu Cristnogion Cymru I rhannu cariad a gras Iesu. Waw. Waw, ffantastig. Wel, mae Cymraeg Lauren yn anhygoel. Ie, dim ond di bod yn Cymru ers cychwyn y flwyddyn. Waw. Mae hwnna'n impressive. Dyn ni'n joio gweld y comments ar y chat. Feedback da di bod i'r gwaith plant bore yma. Lexia Brychan di mwynhau. Lydia Caleb di dweud bod o'n wych. Brilliant. Ai. Da iawn. So, cadwch y comments I ddod mewn ar y chat, a ni'n lyfio clywed wrthoch chi. Beth am I chi sôn am rhywbeth sydd wedi annog chi dros y flwyddyn diwetha, neu yn ddiweddar? Gallu fod yn unrhyw beth, really, os mae gennych chi adnod I rannu, neu rhywbeth sydd wedi digwydd. Hoffech chi rannu fydda'n anogaeth I bobl eraill. Da ni yma I annog yn gilydd heno, felly please rhannwch ar y chat beth sy'n eich annog chi. Oes wedi annog ti yn ddiweddar, Menna? Wel, Sean. Rhyfedd bod ti'n gofyn. Wel, ges I annog gymaint anogaeth wythnos diwetha yn y gweddi 24
oedd Llanw a Powell-Davies wedi drefnu, a mae rhaid i ni ddiolch i Anna Mari Hughes. Oedd ar weledigaeth tu ôl y 24 awr. Oedd e jyst yn amser mor arbennig i bobl dod at ei gilydd, bod ni ddim yn gallu dod at ein gilydd yn y cnawd. Dros Zoom, pobl o bob rhan o Gymru yn ymuno gyda'i gilydd dros 24 awr, seinio lan am awr, nes i rhwng 1 a 3 y bore. So, diolch. Fi'n heiddi clap. Na, oedd e jyst yn cyfnod really amazing o codi enw Duw yn uchel. A just really cael yn annog a yn, really sbardun i addoli a i weddio, a'i codi disgwyliadau ni, Codi disgwyliadau ni am be mae Duw yn gallu gwneud yng Nghymru heddi. A fi'n credu oedd e'n ddechrau rhywbeth arbennig iawn, dwi'n meddwl, mae eisiau ni gyd. Mae jyst gweddi wedi bod yn just gynyddol bwysig dros y blwyddyn diwethaf, ond fi'n meddwl, mae eisiau ni cario ymlaen i weddio, gweld beth sydd gyda Duw ar ein cyfer ni, a sut ti'n gallu ymuno mewn gyda beth sydd gan Duw ar ein cyfer yn gwlad ni. Ac sôn am dechrau pethau newydd? Dechrau pethau newydd. Wel, da ni mor smooth hynna. Dwi'n gwybod. Byddwch chi'n meddwl bod ni wedi bod yn marfer os nosau. Dechrau pethau newydd. Da ni yn falch iawn i glywed gan prosiect adlais heno, sef prosiect newydd, Meilyr a Cadi, sy'n arwain ni mewn addoliad heno. So mae hwn yn brosiect o gerddoriaeth addoliad newydd. Felly dyma fideo bach, a wedyn bydd Meilyr a Cadi yn sôn chydig bach mwy amdano beth yw'r bwriad. Canwch gan newydd i'r arglwydd, y ddeiar gyfan, canwch i'r arglwydd. Canwch i'r arglwydd, canmolwch ei enw, a dweud bob dydd sut mae yn achub. Dwedwch wrth y cenhedloedd mor wych ydy e, wrth yr holl bobloedd am y pethau rhyfeddol mae'n ei gwneud. Mae'r arglwydd yn dduw mawr ac yn heiddi ei foli. Mae'n heiddi ei barchu'n fwy na'r duwiau eraill i gyd. Ei lunod diwerth ydy duwiau'r holl bobloedd, ond yr arglwydd nath greu'r nefoedd. Mae ei ysblander a'i urddas yn amlwg. Mae ei gryfder a'i harddwch yn ei deml. Dewch, bobl y cenhedloedd, cyhoeddwch. Cyhoeddwch mor wych ac mor gryf ydy'r arglwydd. Cyhoeddwch mor wych ydy ei enw da. Dewch i'w deml i gyflwyno rhodd iddo. Plygwch i addoli'r arglwydd sydd mor hardd yn ei gysegr. Crynwch o'i flaen, bawb drwy'r byd. Dwedwch ymysg y cenhedloedd, yr arglwydd sy'n teyrnasu. Felly mae'r ddeiar yn saff, does dim modd ei symud. Bydd e'n barnu'r byd yn deg. Boed i'r nefoedd a'r ddeiar ddathlu'n llawen. Boed i'r môr a phopeth sydd ynddo weiddi. Boed i'r ceiau a'i cnydau ddathlu. Bydd holl goed y goedwig yn siffrwd yn llawen o flaen yr arglwydd am ei fod yn dod. Mae'n dod i roi trefn ar y ddeiar. Bydd yn barnu'r byd yn hollol deg, a'r bobloedd i gyd ar sail beth sy'n wir. So ni'n really gyffroes heno, Cadi a fi, i lawnsio a'i rhannu gyda chi adlais, sef prosiect newydd sy'n ymwneud gyda addoliad Cymraeg. Nawr, bod ni wedi cael blwyddyn mor wael mewn lot o ffyrdd, un peth da sydd wedi dod allan o hwnna yw'r ffaith bod ni wedi gallu rhannu cymaint o gerddoriaeth newydd Cymraeg, cerddoriaeth addoliad newydd yn Gymraeg. So, o'n i'n rhannu stwff, a wedyn o'n i'n gweld bod Cadi'n dechrau sgwennu, a ni'n meddwl, hwnna'n diddorol. A fi'n cofio clywed Cadi yn siarad yn sold out, fi'n meddwl, yn yr haf.
am ei chalon hi I weld symudiad o addoliad newydd yng Nghymru. A o'n i'n teimlo'r baich yma ar yr un pryd. So, nes I, dam yn neud I Cadi dweud, be am wneud rhywbeth dan gilydd a gweld be ni'n gallu neud. A ni eisiau gweld symudiad o addoliad newydd trwy Cymru gyfan. Felly nes ni wedi dechrau sgwennu caneuon. Creu clywed un yn gynharach heno, o'n i'n mynd I rhannu un arall nawr. Ond o'n i jyst yn teimlo, yn hytrach na bod ni'n rhyddhau caneuon dros bob man, so fe mor dda I gael un lle mae'r cyddoriaeth newydd addoli Cymraeg mae I gyd yn dod at ei gilydd, so bod y holl gapeli, holl arweinyddion addoliad trwy'r wlad yn gallu mynd at hwnna, a dwy'n ein caneuon ni a defnyddio caneuon newydd. Dwi wir yn teimlo, yn siŵr bod ti bod Duw ar fi'n neud rhywbeth newydd yng Nghymru. A oedd e'n cymryd o nogaeth I fi pan oedd Anna'n rhannu yn 24 awr o weddi am bod Duw eisiau clywed addoliad Cymraeg. Oedd yna'n cymryd o nogaeth I rywun sy'n ar fi'n lawnsio prosiect addoliad Cymraeg. Ond mae'n gyffroes a ni eisiau gweld, ni jyst eisiau rhoi caneuon i'r wlad I ffitio gyda'r symudiad newydd mae Duw mynd I weld, mynd I wneud yn ein gwlad I ni weld. So, eith Cadi rhannu be chi'n gallu wneud I glywed mwy. Wel, un peth gyda fi, really, so fydd hyn yn fyr. Mae yna Facebook page, tudalen Facebook, o'r enw Adlais. Union rhywun logo a ydych chi newydd weld yn y fideo yna ac allwch chi fynd I licio fo a fydd just updates ar fanna y caneuon newydd probably yn dod ar fanna a gobeithio Spotify a YouTube a bob un platform. Ewch I licio Adlais. Ar ôl gwylio'r oedfa yma wrth gwrs. Wrth gwrs. Watch this space, really. Mae lot I ddod gobeithio yn y dyfodol. Mi'n siŵr fydd yn rhywbeth sy'n fydd yn tyfu, a ni eisiau gweld mwy o bobl yn dod I mewn, a sgwennu, a canu, a addoli Duw trwy Gymru, trwy'r Gymraeg. Felly ni'n gyffroes iawn ar gyfer hynna. Gobeithio bod chi fyd, dwi'n gwybod bod lot o bobl yn eisiau clywed cyddoriaeth newydd, cyfoes Cymraeg, gwreiddiol. Felly, cyn dweud mwy, ni'n mynd I rhannu un o'r caneuon newydd, exclusive bach heno I chi sy'n gwylio yn Llanw, canu Di sgwennu. Eto, mae gymaint o nogaeth I ni fel Cristnogion, bod yn y byd yma sy'n newid, sydd wedi bod yn adeg mor anodd, Duw ni byth yn newid. Bod e'n ffyddlon, a bod e'n cadw I addewyddion, mae'n cadw pob un a ddewid. Felly dyma be mae'r gan yma'n sôn, bod Duw byth yn newid. Felly, dwi ti byth yn newid yw enw'r gan yma. Felly, gobeithio fydd hwn yn fendith I chi heno. Dwi'n heiddi dim, ond ti'n dewis fy mendithio yn y storm. Ddirwy ti'n parhau I weithio, does dim byd y medru di ddim ei ddefnyddio, lles yr ai sydd yn dy garu di. Lles yr ai sydd yn dy garu di. Dwi ti byth yn newid, ti'n cadw bob a ddewid. Mae thair ac mae dy ysbryd yn gweithio yn omni. Diolch am dy gariad, dy ras a dy faddeuant. I ti yma i'r gogoniant, yn Duw a'n harglwydd ni. Frenin Rwyt wedi bod ers y dechreuad sofran wyt. Creuawdwr byd y ser a'r lleiad, does dim awr, does dim munud, does dim eiliad, pan fyddi di yn ein anghofio ni. Pan fyddi di yn ein anghofio ni. Dwi ti byth yn newid, ti'n cadw bob a ddewid. Mae thair ac mae dy ysbryd yn gweithio yn omni. Diolch am dy gariad, dy ras a dy faddeuant.
Ti yma'r gogoniant, Duw a'n harglwydd ni. Yeah. Whoa. A'n dragwyddol dy byddu di'n teyrnasu, a'n hygoel yw dy gariad di. A'n dragwyddol dy byddwn ni yn canu, mor sanctaidd yw ein harglwydd ni. A'n dragwyddol dy byddu di'n teyrnasu, a'n hygoel yw dy gariad di. A'n dragwyddol dy byddwn ni yn canu, mor sanctaidd yw ein harglwydd ni. Dwy ti byth yn newid, ti'n cadw bob a ddewid, a thair ac mae dy ysbryd yn gweithio yn om ni. Diolch am dy gariad, dy ras a dy faddeuant, ti yma'r gogoniant, Duw a'n harglwydd ni. Dwy ti byth yn newid, ti'n cadw bob a ddewid, a thair ac mae dy ysbryd yn gweithio yn om ni. Diolch am dy gariad, dy ras a dy faddeuant, ti yma'r gogoniant, Duw a'n harglwydd ni. Diolch Meilyr a Cadi, a greit gweld ymateb ar y chat. Mae mor gyffroes. Clywed am y prosiect yma a clywed am caneuon addoli Cymraeg newydd a gwreiddiol. Fantastic. Ond nesa, just y peth, gair wrth Cadeirydd Llanw, Meilyr Morris. Noswaith Llanw, mae'n dda cael bod gyda chi heno a cael rhannu yn yr oedfa arbennig yma. Ac diolch i Dduw am y cyfryngau sydd yn caniatáu hynny. A diolch i'r bobl, y rhai sydd wedi bod yn arwain heno, y rhai sydd wedi bod yn gwneud y gwaith plant, y rhai fydd yn gwneud y gwaith ieuenctid, a hefyd yr oedfawon sydd yn dod nos Fawrth, nos Fercher, nos Iau. Ni'n gweddio nos Fori, fel yn y tair noson y bydd Duw yn dda ac yn defnyddio yr oedfawon yma. Ni hefyd yn diolch am yr 4 awr ar 20 o weddi gaethon ni wythnos diwetha, ac just y fraint o gael bod gyda pobl yr arglwydd yn gweddio ac yn codi'n cymunedau, codi'n gwlad, codi'n byd o flaen yr arglwydd. Ac yn gweddio bydd yr arglwydd Iesu yn fuan yn gweld eto fydd yn ein gwlad fach ni o lafur i enaid ac yn cael ei ddiwallu. Fel chi'n gwybod, mae Llanw yn cael ei drefnu a'i arwain gan griw sydd yn gwirfoddoli i ddod at ei gilydd yn rheolaidd, jyst i wneud y trefniadau, i geisio wellis Duw am bod ti beth sy'n briodol, ac i ddod â'r cwbl i gyd at ei gilydd. Ac mae yr criw sydd gyda ni, nifer ohonyn nhw wedi bod wrthi am flynyddoedd lawer. Nawr mae yna nifer o fylchau bellach ar y criw ymddiriedolwyr, ac byddwn ni yn gofyn i chi weddio p'un wedi'r arglwydd yn galw chi, gyda'ch doniau, gyda'ch baich chi dros waith Llanw, wedi yn galw chi i roed amser i gynorthwyo gyda arwen y gwaith yma. Sy'n eisiau fi weid, chi'n gwybod yn iawn, mae Duw yn donio pob un ohono ni gyda doniau wahanol, a dyn ni yn awyddus yn Llanw i gael criw o bobl yn arwen sydd efo'r doniau amrywiol yma. Dydy pawb ddim yn pregethu, dydy pawb ddim yn efengylu, dydy pawb ddim yn dysgu, dydy pawb ddim yn canu, ond mae gyda Duw yn ei drigaredd ac yn ei ddoethineb, ddoniau mae e'n rhoi i bob un ohono ni, ac fel y corff, mae rhaid i Llanw, fatha mae rhaid i eglwysu ag ati i gael pob aelod yn ei le. Wel nawr, tybed oeddi Duw yn rhoi hwnna ar eich calon chi. Os gyda chi amser, os gyda chi faich, oeddech chi moyn gweld y gwaith yma yn mynd yn ei flaen, ac oeddech chi'n barod i ymrwymo
i wneud hynny? Wel, os ydych chi, os oes gennych chi rhyw ddiddordeb neu fysech chi licio cael sgwrs am y peth, newch chi daro neges i fi, anfon e-bost i ymoliadau@llanw.org ac mi wnawn nhw gyrraedd fi rhyw ffordd ac falle allwn ni gael sgwrs. Neu os ydych chi'n nabod rhywun arall, falle bydde yn gallu gwneud hyn, falle ddim yn gwrando heno, neu falle byddwch chi'n meddwl bydden nhw'n cymryd arnyn nhw hunain i ddeud, wel, danfonwch air ac mi wna i drial cysylltu â nhw. Diolch yn fawr i chi a gweddiwch y bydd yr arglwydd yn dod ar bobl iawn. Falle chi, falle rhywun dych chi'n nabod, yn dod ar bobl iawn fel bod ni yn gwybod beth yw ewyllus yr arglwydd a sut mae trefnu'n briodol ar gyfer yr wyl mae'r dyfodol. Ni wedi colli cwpl o flynyddoedd o gael bod efo'n gilydd, ond os dyw a'i mynd, ac i ni'n gweud hynny, os dyw a'i mynd, ni'n gweddio, falle yn 2022, cawn ni gyfarfod eto a cael gwyl, lle allwn ni ddod at ein gilydd i addoli ac i ddathlu yr atgyfodiad. Pob endydd i chi. Diolch yn fawr am wrando. Mae'r darlleniad hyn yma'n dod o Marc 16. Yn hwyr ar y nos Sadwrn, pan oedd y sabos drosodd, aeth Mair Magdalen, Salome a Mair mam Iaco i brynu perlysiau ar gyfer eneinio corff Iesu. Yna'n gynnar iawn ar y bore Sul, pan oedd hi'n gwawrio, dyma nhw'n mynd at y bedd. Roedden nhw wedi bod yn trafod ar ei ffordd yno, pwy oedd yn mynd i rolio ar garreg oedd hi ar geg y bedd iddyn nhw. Ond pan gyrhaeddon nhw'r bedd, dyma nhw'n gweld fod y garreg oedd yn un drom iawn eisoes wedi'w rolio i ffwrdd. Wrth gamu mewn i'r bedd, dyma nhw'n dychryn, achos roedd dyn ifanc yn gwisgo mantell wen yn eistedd yno ar yr ochr dde. Peidiwch dychryn, meddai wrthyn nhw. Dych chi'n edrych am Iesu o Nazareth, gafodd ei groeshoelio. Mae wedi dod yn ôl yn fyw. Dydy e ddim yma. Edrychwch, dyma lle cafodd ei gorff ei roi orwedd. Ewch a dweud wrth ei ddisgyblion a Pedr, mae Iesu'n mynd i Galilea o'ch blaen chi. Cewch ei weld yno yn union fel roedd wedi dweud. Dyma'r gragedd yn mynd allan ac yn redeg oddi wrth y bredd, yn crynu drwyddynt ac mewn dryswch. Roedd ganddyn nhw ofn dweud wrth unrhyw un am y peth. Pan ddaeth Iesu'n ôl yn fyw yn gynnar ar y bore Sul, dangosodd ei hun gyntaf i Mair Magdalen, y rai gybwrio 7 o gythreiliad allan ohoni. Aeth hithau dweud wrth y rai oedd wedi bod gydag e. Roedden nhw'n galaru ac yn crio. Pan ddwedodd hi fod Iesu'n fyw a bod hi wedi weld, doedden nhw ddim yn ei chredu. Dangosodd ei hun wedyn mewn ffurf wahanol i 2 o ddilynwyr oedd ar ei ffordd o Jerusalem i'r wlad. Dyma nhw hefyd yn brysio nôl i Jerusalem i ddweud wrth y lleill, ond doedden nhw ddim yn ei credu nhw chwaith. Yn nes ymlaen, dangosodd Iesu hun i'r 11 disgybl pan oedden nhw'n cael pryd o fwyd. Ar ôl dweud y drefn wrthyn nhw am fod mor styfnig yn gwrtho credu rai oedd wedi'i weld ar ôl iddo dod yn ôl yn fyw, dwedodd wrthyn nhw, ewch i gyhoeddi'r newyddion da i bawb drwy'r byd i gyd. Bydd pob un sy'n credu ac yn cael ei fedyddio yn cael ei achub, ond pob un sy'n gwrtho credu yn cael ei gondemio. A bydd yr arwyddion gwirthiol yma'n digwydd i rai sy'n credu. Bydden nhw'n bwrw cythreiliad allan o bobl, yn fenwi ac yn siarad ieithoedd gwahanol. Bydden nhw'n gallu gafel mewn nadroedd, ac os bydden nhw'n yfed gwenwyn, fydden nhw ddim yn dioddef o gwbl. Bydden nhw'n gosod eu dwylo ar bobl sy'n glaf a iechau nhw. Ar ôl i'r arglwydd Iesu orffen siarad nhw, cafodd ei gymryd i fyny i'r nefoedd i lywodraethu yno gyda Duw. O hyn ymlaen, aeth y disgyblion allan i bregethu ym mhopman. Roedd yr arglwydd yn gweithio gyda nhw ac yn cadarnhau fod y neges yn wir drwy'r arwyddion gwirthiol oedd yn digwydd yr un pryd. Arglwydd Dduw, dyn ni yn diolch i ti am dy air, a dyn ni'n diolch fod ni hefo reswm i ddathlu hen yma. Dyn ni jyst yn gweddio arglwydd, fe ti ar waith yn bywyd yna, fe ti yn siarad
Is yn ei heno, a fe ti gyda nan wrth i agor y gair, fe ti'n rhoi geiriau iddi wrth i siarad, a Duw fi ni jyst gyda'n colonau agored i glywed gan dy ti heno. Amen. Wel, noswaith dda bawb. Mae'n braf ryfeddol bod efo chi. Efo chi sydd yn ymuno adra, ac dwi wedi dod am ffôn efo fi i fama, so fyddai'n gallu gweld be da chi'n ddeud. Ond mae'n braf iawn cael bod yma. Diolch i titha Sion am ddarllen y darn arbennig yna o Efengyl Marc. Rwan, ta pan ddari menna ofyn i fi ddod ar rhannu anogaeth felly. Wel, yr unig le oedd posib mynd oedd i sôn am atgyfodiad Iesu Grist, achos dyna lle mae'n gobaith ni. Ac a deud y gwir, faswn ni'n gallu ista lawr rwan a jyst deud, 3 gair sgynnau heddiw yma, a'r 3 gair ydy, mae Iesu'n fyw, a dyna lle mae'n gobaith ni. Mae'n andros o braf bod yma yng Nghaer Salem hefyd. Mae'n braf iawn cael bod adra yn dre, yn Gaernarfon. Nunlla gwell i fod. Ac na mae'n braf bod yn Nghaer Salem hefyd. Dwi'm yn gwybod os di eisiau rioed wrth y tir hys neu os da chi'n gwybod, ond yn ôl y sôn, bron i ganrif yn ôl, mi gafon y nai ni i bedyddio yn y bedyddfaint yn ôl i ni. Ac felly mae'n braf iawn cael bod yma yn Nghaer Salem. Ond neges o anogaeth, neges o galondid, ydy mae Iesu yn fyw. Ond yr adnod dwi am i ni aros efo hi heno yma, ydy'r adnod honno. Wrth gwrs yma, llythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid yn y 15fed bennod, a mae o jyst yn sôn am yr atgyfodiad ac yn sôn am rym yr atgyfodiad. Os ydyn ni'n cyhoeddi fod y Meseia wedi godi yn ôl yn fyw, sut mae rhai bobl yn gallu deud fod y rhai sydd wedi marw ddim yn mynd i atgyfodi? Ac felly dwi'n mynd i edrych ar 3 pwynt. Y pwynt cyntaf ydy grym yr atgyfodiad. Yr ail bwynt fydd gobaith yr atgyfodiad. Ac yna'r trydydd fydd cadarnhad o'r atgyfodiad. Wel, mae'r gwragedd yn y darlleniad, mae Sion newydd ei ddarllen, yn gofyn y cwestiwn. Mae'r gwragedd, Mair Magdalena, Mair mam Iago yn ôl Marc, yn gofyn pwy oedd yn mynd i dreiglo'r maen i ffwrdd oddi wrth ddrws y bedd i ni. Neu pwy sy'n mynd i rwlio'r garreg oddi ar y bedd i ni gael mynd i fewn, i wneud yr hyn sy'n weddus, i ni gael mynd i fewn i eneinio'r corff. Ac mae'r Efengylau gyd yn gwahanu ynglyn â pwy sy'n cael i henwi. Ond un peth ydyn ni yn gwybod ydy mae'r gwragedd oedd yno yn gyntaf. A'r gwragedd hefyd oedd yno fel oedd Iesu yn cael ei groeshoelio hefyd. Ac maen nhw'n dod yn meddwl a'i calon yn drwm. Maen nhw'n teimlo rhyw ddwyster mawr. Maen nhw'n teimlo colled mawr. Ond maen nhw'n dod ar y cyfle cyntaf maen nhw'n gael. Achos doedden nhw'n cael dod o'r cynt oherwydd i bod hi'n saboth. Ond maen nhw'n dod ar ddydd cyntaf wythnos, siŵr o fod yn oria man y bora, i ddod i eneinio y corff. Felly a deud y gwir, cwestiwn ymarferol iawn, mae'r gwragedd yn ei ofyn yn ôl Marc. Fel ydyn ni wrth gwrs, ferched yn gofyn lot o bethau ymarferol iawn. Ond maen nhw hefyd yn ddigon synhwyrol i wybod na fedra nhw ddim symud y garreg i hunan. Ond pwy felly? Pwy sy'n mynd i symud y garreg yma i ffwrdd o'r bedd iddyn nhw? Ac yn syth wedi Pedr ei adnabod, oedd Iesu fel yr un oedd Israel wedi ei alw. Yr un oedd Israel yn disgwyl ymlaen amdano fo. Yr un oedd wedi dod yn eneiniog Duw. Mi gofiwch chi, mae'r proffwydi yn sôn felly fel y yna edrych ymlaen am yr un. Ond i fod o wedi dod,
ond ddim wedi cael ei adnabod. A dechreuodd esbonio iddyn nhw, mae Marc yn dweud, dechreuodd esbonio iddyn nhw fod yn rhaid iddo ef, mab y dyn ddioddef yn ofnadwy. Byddai'r arweinwyr Iddewig, y prif offeiriad a'r arbenigwyr yn y gyfraith yn ei wrthod. Byddai'n cael ei ladd, ond yn dod yn ôl yn fyw ddeuddydd wedyn. Ac yn sicr, da ni jyst yn gweld dro ar ôl tro, bod ni'n gweld y disgyblion yn teimlo'r cynnwrf anhygoel yma, dro ar ôl tro. Ond pan mae Iesu'n cyrraedd, a pan mae Iesu'n atgyfodi, dyn nhw ddim yn i'w adnabod o yn syth. Os felly fod y disgyblion, y gwragedd a holl ddilynwyr Iesu yn gwybod i fod o'n mynd i ddod yn ôl yn fyw ar y trydydd dydd. Pam felly fod y gwragedd yn gorfod poeni pwy oedd yn mynd i symud y garreg oddi wrth y beth? Ei bod nhw'n gwybod ei fod am gyfodi, doedden nhw'n cweit yn gwybod chwaith. Ddim cweit yn disgwyl na fel hyn oedd yn mynd i fod. A da ni'n wedi bod yn ystod y flwyddyn dwytha yma mewn lle na ddaru ni rioed ddychmygu. Wrth ddod i fewn, mi ddaru bobl Gaernarfon weld Huw a finna'n swancio mewn car newydd. Car glas, car tawel iawn, car trydan a deud y gwir. Mae o'n posh iawn a deud y gwir sa chi. Ond mi gafon ni'r car newydd ryw chydig ddyddiau cyn i'r clo cyntaf ddod. A di'r hen gar i'm di wneud lot o mileage, a deud y gwir, ryw 2,000 mae o wedi wneud. Nathon ni ddim ryw ragweld bod yr 20,000 cyffredin oedden ni'n wneud yn mynd i fynd i lawr i 2,000. Dari ni ddim rhagweld yr hyn oedd yn wynebu ni. Da ni ddim rhagweld yr holl golledion da ni wedi glywed amdanyn nhw. Dari ni'n rhagweld yn bod nina hefyd yn mynd i fod yn brofedigaethus. Ond, roedd y ffaith fod y gwragedd yn gofyn y cwestiwn yn Efengyl Marc yn dangos i ni unai bod nhw ddim yn credu'n yr atgyfodiad, neu yn fwy tebygol fod i galar a'i sioc nhw wedi achosi iddyn nhw anghofio am ei addewid. Nid dim ond iddyn nhw, ond i'r byd yn gyfan. A tybad nad ydy'r maen wedi bod yn boen ac yn gwestiwn i nina hefyd. Yn bod ni wedi gofyn y cwestiwn. Ond ffrindiau, trigaredd Duw tuag ato ni, sydd wedi treiglo'r maen, ac wedi treiglo'r maen unwaith ac am byth. A da ni'n cael yn bendithio wrth erbyn trigaredd yr arglwydd. Ond hefyd pan fyddwn ni'n dangos trigaredd tuag at eraill hefyd. Yn ystod y cyfnod dwytha yma, ac yn ystod y flwyddyn dwytha yma, dwi jyst eisiau rhannu rhywbeth eitha personol efo chi. Dwi'n teimlo bod fi wedi cael yn mendithio yn fawr. Dwi wedi deud ers blynyddoedd yr un hen gân yn bod ni yn y bywyd ysbrydol, bod ni byth yn aros yn yr un lle, bod ni unai yn symud ymlaen, neu bod ni'n symud yn ôl. Ond yn sicr dwi'n diolch i'r arglwydd am y flwyddyn dwytha yma. Am flwyddyn o gael just plod on. Ac yn yr plod on yna, os liciwch chi, mod i wedi cael yr amser anhygoel i fod yn myfyrio ar air Duw. Nid jyst gair Duw i ni, ond cair Duw yn siarad efo'n nghalon i, yn delio fo fi a'n ofnau, a'n amheuon ni. A dwi'n diolch am hynny. Ac un o'r profiadau hyfryta dwi wedi cael ydy bod yn ran o gymuned byd eang. Dwi'n diolch i'r arglwydd wedi cael gwneud hynny drwy cymorth Cristnogol efo cynllun arbennig o'r enw Just Scripture.
lle mae bobl ar draws y byd yn dod at ei gilydd i edrych ar air Duw efo'n gilydd. Ac dwi wedi cael ymuno fe eglwysi yng Nghenia, yn De Affrica, yn India, yn Guatemala, ac yn cael darllen ac astudio gair Duw efo'n gilydd. A deall gair Duw mewn cyd-destynau gwahanol hefyd. Ac yn ystod y flwyddyn, dwi wedi cael bod mewn 10 o wledydd. Dwi wedi bod yn Singapore, a gyda llaw mae o'n dipyn bach o joc yn tu ni. Achos wrth gwrs, os da chi eisiau ymuno efo'r eglwys yn fyd eang, rhaid chi fod yn barod i ymuno fo hi pryd maen nhw'n codi, a maen nhw'n codi ar amseroedd gwahanol i ni. Ond dwi'n deitha chi, mae dipyn o joc, yr Singapore noon time. Ia, rhyw awr eitha anifyr i ni ydi Singapore noon time, rhywbeth debyg i 5 o gloch bora. Da ni wedi cael galaru efo'r eglwys yn Japan. Da ni wedi cael llawenhau efo'r eglwys yn Jamaica, yn Taiwan. Dwi wedi cael ymuno efo'r eglwys yn India yn wythnosol, ac yn sicr y mae hynny yn dangos grym yr atgyfodiad i fi. Ac yn sicr, yr profiad ges i wythnos dwytha oedd y profiad fwyaf dirdynol y dwi wedi gael. Ond hyd yn oed yn y profiad dirdynol hwnnw, i fod o'n dangos pa mor rymus ydy'r atgyfodiad. Ac oedd hynny'n cael ymuno efo'r eglwys Presbyteraidd yn Myanmar, a sgwrsio efo Lal Ramtanga, ysgrifennydd cyffredinol yr eglwys Presbyteraidd yna. Ac a gwneud hynny drwy WhatsApp, ac a gofyn iddo fo, be gwn i weddio drosto fo? Hys gyna ni ddim syniad mor anodd a chaled a dirdynol ydy hi ar eglwys Iesu Grist ar hyn o bryd. Ac ar yn brodyr a'n chwiorydd sydd yn gryddfan, sydd yn ofni am ei bywyda. Cael cyd gerdded y daith. Ac felly'r pwynt cyntaf, wrth gwrs, ydy grym yr atgyfodiad. Mae grym yr atgyfodiad i weld yn rhigaredd yr arglwydd, a trigaredd yr arglwydd sydd yn symud ymlaen. A mae'r amngel yn ymddangos yn y bedair Efengyl ac yn pwysleisio tystiolaeth yr atgyfodiad. Peidiwch dychryn, da ni newydd glwad Siôn yn darllen, peidiwch dychryn, meddai wrthyn nhw. Da chi'n edrych am Iesu o Nasareth gafodd ei groesoelio, mae o wedi dod yn ôl yn fyw. Dydy o ddim yma. Dydy o ddim yma. Ac yna, a mae o'n dweud fel hyn, edrychwch, dyma lle gafodd ei gorff ei roi i orwedd. Do mi fi farw Iesu ar y groes ar ddydd Gwener. Ond rwan i bod hi'n ddydd Sul, yn ôl i addewid, mae o'n fyw. Tydi o ddim yn y bedd i mwy. Mae'r bedd yn wag. Ond os rhywun yn deitha chi, paid a dychryn, neu paid a bod ofyn, wel, da chi siŵr o ddychryn. Rwan, ta mae rhai ohonych chi sy'n nabod fi yn dda, dwch i ni gael gweld ar y grŵp chat, be sy'n gynnau ofyn. Neu be am bobl sydd yma yn Caersalem, y band? Pwy sy'n gwybod be sy'n gynnau ofyn? Ia, adar, da iawn. Adar, mae gas gynnau adar a chas perffaith. Dwi'n mynd cyn iawn ar warthag. Ond wir i chi, mae jyst meddwl am, fi sy'n Llandudno diwrnod o blaen ac oedd y gwylanod yn sglyfaethus. Dyna di dawnar go iawn am fod yn Llandudno, ac yn Aberystwyth hefyd. Mi welis i Meirio Morris yn Aberystwyth, ac oedden nhw'n bita chips. Wel, sori Meirion, sori os ydych chi'n meddwl bod fi'n swta fo chdi, ond serious, siarad efo chdi yn bita chips a gwylanod yn yr awyr, no chance. Ond os rhywun yn deitha chi, paid bod ag ofn, yna da chi'n mynd i fod yn ofnus. Ac
Dwi hefyd chi'n rhyw gryduras, dwi'n gwybod bod fi wedi reid rhyw joc bach ynglyn â. Mae ni, Gwenny, sy'n gwybod ti'n iawn. Mae Llanw'n gwybod am adar. Mae Gwenny sy'n gwybod am yr adar hefyd. Ond yn sicr, dwi'n gallu bod yn gryduras boenus iawn. Dwi yn colli cwsg, dwi'n poeni am y plant. Dwi hyd yn oed yn poeni am y ci. A dwi'n ddiweddar yma di dechrau poeni am y ffaith y mod i'n poeni gormod. A dwi'n falch bod Menna'n nodio. Titha'n gryduras sydd yn poeni. Yn poeni. Ond yma'r arglwydd yn deitha ni, peidiwch â phoeni. Gobeithiwch yna fi. A dyma'r ail bwynt ydy gobaith yr atgyfodiad. Amheuaeth. Mae'r diafol wrth ei fodd pam da ni'n ama. Ond ddeuddydd ynghynt, roedd ein pechoda ni a'r cyfan oedd yn gwahanu ni oddi wrth yw wedi ei groesoelio. A'r drydedd adnod yn Corinthiaid 15 yn deud bod y Meseia wedi marw dros yn pechoda ni, fel yr oedd yr ysgrifa sanctaidd yn ei ddeud. Ond pam nad oedd y gwragedd yn disgwyl ei fod wedi atgyfodi? Pam nad oedd yr disgyblion yn disgwyl amdano fo? Lli oeddan nhw? Pam bod pawb wedi mynd i ffordd ei hunan? Pam fod pawb yn ofnus? Mae yna chi dipyn o amhwyster ynglyn â'r benod yma, a'r darn ola yn Efengyl Marc. Ac dwi licio, da chi'n darllen esboniadau ar y pethau yma. Mae hwn yn cynnig hyn a mae hwn yn cynnig y llall. Ond, a deud y gwir, dwi'n meddwl na'r peth gorau dwi wedi clywed ydy, nath nhw golli'r pejan ola. Ella bod nhw wedi dod o hyd i rhywbeth wedyn neu rhywbeth wedi cael ei ychwanegu. Ond un peth da ni'n gwybod ydy, dyma gair Duw yn siarad efo ni. A dwi'n cofio, Beibl 88, a dwi'n cofio chi, o'n i wedi colli y bejan ola yn datguddiad. Ac o'n i ryw feddwl, wel ia, rhywbeth debyg i hynny, efalla, ddigwyddodd yma gan Marc hefyd. Ond lle oedd pawb? Lle oedden nhw wedi mynd? Mae yna rei yn meddwl, dyma ni, mae rhaid ni ffoi am yn bywyda. Ond mae'r ffeithiau yma yn deitha ni yn cofnodi'r hanes. Mae hi Nos Sul, ac mae Marc yn hyfryd iawn. Mae o'n edliw i'r disgyblion. Mae o'n edliw eu hangrediniaeth nhw. Mae o'n edliw eu styfnigrwydd nhw. Ac mae o'n edliw nad ydyn nhw ddim wedi dal yng ngobaith yr atgyfodiad. A mae cofnod Luc yn hyfryd ac yn fanwl iawn. Mae Iesu'n dangos iddyn nhw ei ddwylo a'i draed ac mae o'n dweud, my fi yw, my fi fy hun. Fi ydio. Fi ydio. Ond wrth glywed y my fi yw, da ni'n cael adlais hefyd o'r Hen Testament. A da ni'n cael adlais o Moses ar berth yn llosgi. Pa mae'r arglwydd yn ymddangos ei hun iddo fo. Ac yn dweud, ydwyf yr hyn ydwyf. Fi ydy fi. Fi ydy dy arglwydd di. Ac yna yn ystod yr wythnosau nesaf yma, hanner can diwrnod nesaf yma, yma yr arglwydd yn ymddangos i tua 500 o bobl. Dych os da ni yn meddwl am strategaeth, doedd na ddim strategaeth gwaith nag defnyddio gwragedd fel y tystion cyntaf. Achos doedd na ddim lle i'r gwragedd. Doedden nhw ddim yn cael rhoi ei barn. Ond, o ran defnyddio y galon, mae'r arglwydd yn gwybod yn iawn be mae o'n i'w wneud. A dychmyg pa fyddai'n yn poeni yn y nos ac yn poeni am y plant a'r ci ac yn poeni bod eisiau fi boeni'n llai, mae'n ofna fi yn cael ei chwalu o wybod am y cyffyrddiad yna. Ac yn aml iawn, dychmyg, fyddai'n
peth gorau dwi'n gallu gwneud pan dwi'n poeni ydy deud, Hyw, dwi'n poeni. Ac y mae dynerwch o yn deitha fi, dim paid â fod y wirion, ond ti'n angen poeni. Ac mae gwybod fod y tynerwch yna. A dychmod, ydw i'n siŵr fod na nifer ohonoch chi sydd yn gwrando adra heddiw yma. Ella'ch bod chi'n teimlo yn ystod y flwyddyn dwytha yma, bod chi wedi reid rhyw dipyn bach o wyneb galed, neu eich bod chi wedi gorfod bod yn ddewr, neu eich bod chi wedi gorfod gwadu'r ffaith, eich bod chi hefyd yn stryglo. Ond ffrindiau anwyl. Y mae Efengyl Ioan yn sôn am Thomas wrthyn ni hefyd. Ac mae Thomas yn deud, nes i mi gael gweld oel yr holilion a'r darddynau, a rhoi fy mis yn y briwiau hyn, a rhoi fy llaw i mewn yn ei ochr, na i byth gredu'r peth. Ydyn ni'n darllen wythnos yn ddiweddarach roedd y disgyblion yn y tŷ eto, a'r tro hwn yr oedd Thomas yna gyda nhw. Bod y drysau wedi cloi, daeth Iesu mewn a sefyll yn y canol a deud, Shalom. Trodd at Thomas a dweud, edrych ar fy ngarddynau, a rhod y fus i mewn ynddyn nhw, estyn dy law, i'w rhoi yn fy ochr, stopia yma, creda. A dyma Thomas yn dweud, ti, fy arglwydd am Duw. Profi cwmni Iesu sy'n yn lleddfu, yn hofna a'n angrediniaeth nina hefyd, ac yn dod â gobaith i ni. Gobaith yr atgyfodiad. Ar fore'r Pasg, chydig wythnosa cyn i farwolaeth, mae William Sangster ac yntau'n wynebu gweiledd hir a chreulon yn llwyddo i ysgrifennu. A gwrandwch ar y geiriau pwerus yma. Mor ofnadwy ydi deffro ar y Pasg a bod heb lais i weiddi, mae wedi codi. Ond gwaith o lawer fyddai cael llais a ddim isio gweiddi. Gobaith yr atgyfodiad. Ac yna yn ola heno yma. Cadarnhad yr atgyfodiad. Ac i mi, y mae y cadarnhad i'w gael yn y Comisiwn Mawr. Ewch i gyhoeddi'r newyddion da i bawb drwy'r byd i gyd. Rhannwch am y gobaith, rhannwch am y cysur sydd i'w gael, o dderbyn fod Iesu wedi atgyfodi. Fod o wedi gwneud bob dim yn iawn. A da ni'n gweld natur gwasanaethgar yr arglwydd, yr un natur yda ni wedi clywed amdano fo ddeuddydd ynghynt. Ac y Meseia yn sôn amdano fo fel Iesu fel yn gwas dioddefus. Ar ôl dioddef i gyd, bydd yn gweld be wnaeth, a bydd yn gwbl fodlon. Bydd fy ngwas cyfiawn yn gwneud llawer o bobl yn gyflawn ac yn cario baich eu beiau ar ei ysgwyddau. A dyna i chi sioc oedd ei ddilyn wedi'r atgyfodiad. Yn cychwyn o Jerusalem, yn mynd i ledu, ei basio o berson i berson. Ac hanner can diwrnod yn ddiweddarach yn Jerusalem, yma na 2,000 o bobl o bob cenedl oedden nhw'n gwybod amdano fo yn yr ardal hynny, o dan y ne, yn cael ei llenwi fo'r ysbryd glân, ac yma'r eglwys yn cael ei geni. A be di gwaith yr eglwys? Gwaith yr eglwys ydy gogoneddu Iesu Crist. Ac yma nerth yr atgyfodiad yn perthyn i ni yma yng Ngwyl Llanw heddiw yma, a mae o'n perthyn i chi gyd sydd yn mynd o adra, mae o'n perthyn i nina sydd yma yng Nghaer Salem hefyd. Achos mae Iesu isio bod yn y canol.
Mae o'n perthyn i Gymru i gyd. Mae o'n perthyn i'r byd i'r gyd. Da ni yma o hyd. Hyd yn oed yn Myanmar heddiw yma. Y mae pobl yn disgyn ar ei gliniau, yn dathlu ac yn addoli y Duw byw. Da ni'n tyfu. Da ni'n cynnig ac yn cyflwyno cyfaill na fi ei debyg, un sy'n yn gyfaill i gasglu trethu, i buteiniaid a phechaduriad, ac un sy'n gas ganddo fo yn agwedd feirniadol ni tuag at eraill. Ac ydym ni'n gweld yn y comisiwn mawr o hyn ymlaen aeth y disgyblion allan i bregethu ym mhob man. Roedd yr arglwydd yn gweithio gyda nhw ac yn cadarnhau fod y neges yn wir drwy'r arwyddion gwirthiol oedd yn digwydd yr un pryd. Cadarnhau fod y neges yn wir. A dyma ni wedi gwneud cylch cyfan. A dwi'n gobeithio bod fi'n wedi bod yn rhy hir, ond dyma ni wedi gwneud cylch cyfan. A da ni'n dod yn ôl i'r adnod honno ni'n cychwyn efo hi. Os yda ni'n cyhoeddi fod y Meseia wedi dod yn ôl yn fyw, sut mae rhai pobl yn gallu deud fod yr rhai sydd wedi marw ddim yn mynd i atgyfodi. Grym yr atgyfodiad, gobaith yr atgyfodiad, cadarnhad o'r atgyfodiad. A mae Iesu ei hun yn dweud, fi ydy'r atgyfodiad a'r bywyd, a bydd pawb sy'n credu yno fi yn dod yn fyw, iddyn nhw farw. A bydd yr rhai sy'n fyw ac yn credu yno fi ddim yn marw go iawn. Wyt ti'n credu hyn? Wyt ti'n credu hyn? Wyt ti'n gallu deud efo Thomas hyn yma, ti yw fy arglwydd am Duw. Ffrind Danwyl, mae wedi bod yn flwyddyn galad arno ni gyd. A ffrind Danwyl, os ydych calonna chi wedi oeri yn ystod y flwyddyn yma, dwi am i chi wybod fod Duw yn drigarog ac yma Duw a'i frichio ar led yn deud, tyd yn ôl atai, tyd yn ôl i'n nghôl i. Tyr di fi gael dy garu di. Dwi ddim di stopio dy garu di. Ond dwi am i ti wybod hynny. Rhyfeddod Meilyr Magdalen, Meilyr mam Iago, y gwragedd y disgyblion ar 500 o welodd yr Iesu yn dilyn yr atgyfodiad. Ond dwi'n gweddio hefyd y bydd rhai ohonoch chi sy'n teimlo'n unig, pob un ohonoch chi, y rhai sy'n ama yn eich calonna, yn derbyn cadarnhad o'r atgyfodiad. Ti yw fy arglwydd am Duw. Dwch chi'n ei blygu pen. O Dduw ein tad nefol, da ni'n rhoi diolch i ti fod Iesu yn fyw. Da ni'n rhoi diolch i ti fod grym yr atgyfodiad mor rymus heddiw yma ac oedd o yn ystod y pas cyntaf hwnnw. Da ni'n diolch i ti fod y gobaith yn eiddo i ni hefyd. A da ni'n diolch i ti fod y eglwys yn fyd-eang a dy eglwys di yma yng Nghymru yn dangos i ni drachefn ac yn cadarnhau ni o datgyfodiad i. O arglwydd derbyn ni fel ac yr ydyn ni, yn union fel ac yr ydyn ni. Da ni'n wan, da ni'n llesg, ac ydyn ni eisiau pwyso yn llwyr arna ti. Haleluia, mae'r bedd yn wag. A da ni'n gofyn hyn yn enw ein harglwydd hatgyfodedig yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch Nan, oedd hwnna'n really anogol a perthnasol. A just mor dda clywed yn di.
bod gobaith ni yn Iesu. Dim ots beth sy'n mynd ymlaen, mae Iesu wedi atgyfodi. Mae hwnna'n ffaith. Mae hwnna'n ffaith dyn ni'n gallu byw yn efo. Felly, jyst cyn i ni fynd ymlaen, gadwch i ni jyst plicio pen yn sydyn i weddio. Ia, Dad, diolch. Diolch am be nes ti ar y groes, a diolch am be nes ti ar y dydd Sul. Helpa ni fyw yn hyn, helpa ni gofio am y gobaith dyn ni'n cael byw yn efo. Helpa ni gofio bod chdi'n deud paid y bod ofyn a bod ni'n cael trystio chdi yn hynna. Dwi jyst yn gweddio fydd pawb sydd yn bresennol heno. Wir yn jyst teimlo hynna'n ddofn. Fydd hynna'n setlo'r calonna nhw o Dad. Jyst bydd efo ni wrth i ni fynd ymlaen wan. Diolch am dy gariad di. Yn Iesu Grist. Amen. Troi beddau yn eri
troi ystyr yn fyddin, ti'n troi mor oel yn brythyn, dim ond ti sy'n gallu greu, dim ond ti sy'n gallu greu. A does dim byd sy'n well na gwy ti, na does dim byd sy'n well na gwy ti ar blwydd dim byd. Dim byd sy'n well na gwy ti. A does dim byd sy'n well na gwy ti, na does dim byd sy'n well na gwy ti ar blwydd dim byd. Dim byd sy'n well na gwy ti. Gadewch i ni ddathlu heno. Ti'n troi beddau. Ti'n troi beddau yn eraill. Ti'n troi estyn yn fyddin. Ti'n troi mor oel yn brythyn. Dim ond ti sy'n gallu greu. Ti'n troi. Ti'n troi beddau yn eraill. Ti'n troi esgyn yn fyddin. Ti'n troi mor oel yn brythyn. Dim ond ti sy'n gallu greu. Dim ond ti. Dim ond ti sy'n gallu greu. Dim ond ti. Dim ond ti sy'n gallu greu. So, da ni'n mynd i orffan y prif sesiwn efo clasic, felly dewch i ni jyst addoli a diolch i Dduw. Diolch i ti yr holl alluog Dduw, am yr efengyl, am yr efengyl, am yr efengyl sanctaidd. Halleluia, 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 amen. Pan oeddem ni mewn carchar tywyll di, rhoes di'n oleuni, rhoes di'n oleuni, rhoes di'n oleuni nefo. Halleluia, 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 amen. O aid yr hyfryd, wawr ar led. Golead ddeiar, golead ddeiar, golead ddeiar ydar. Halleluia, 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 amen. Halleluia, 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 amen. Halleluia.
Amen. Ni'n diolch i Nan am y gair pwerus. Ni'n diolch i Dduw am Iesu Grist, bod Iesu'n fyw. Ni'n diolch am ei drigaredd arna ni heno. A diolch i'r band am ein harwen ni. Nid yna diwedd y dathliad. Mae'r band am gario ymlaen, a mae croeso i chi gario ymlaen i addoli gyda ni am ychydig o amser eto. Mae Sean Morris di mynd i arwain yr sesiwn ieuenctid sy'n mlaen ar Zoom, felly ymunwch gyda hynna os ydych chi'n ifanc. A wedyn cofiwch am yr astudiaethau Beiblaidd sy'n mlaen nos fory, nos Fercher, nos Iau, y 7:00 ar Zoom. Manylion i gael i pobl sy'n ar rhestr e-bost Llanw ac ar wefan Llanw. Felly, dyn ni'n mynd i gario ymlaen i addoli rhywfaint. A cyn bod ni'n neud hynna, dyn ni jyst yn mynd i edrych ar rhai adnodau gath i amlygu yn ystod 24 awr gweddi wythnos diwetha. Felly, nathon ni ddangos rhain ar y dechrau hefyd. Dyn ni'n mynd i ddangos nhw eto, achos, mae'r adnodau yma i weld yn arwydd y caol ac ar gyfer Cymru ar hyn o bryd. Felly, myfyriwch ar yr adnodau yma, a wedyn mae'r band yn mynd i gario ymlaen i'n harwen ni. Diolch. Dros Gymru'n gwlad, o dad dy chawn gry. Y wyn Llanwen, a roed i'n gofal ni. Da ddiffyn cryf, a'i cadw'n ffyddlon bydd.
bendigedig pan mae byd fel diffeithwch chi. Dwi'n brwydro'r anialwch dyn, bendigedig wrth i tarllwys dy fendithio, canaf dy glor. Wrth i'r twerthwch gau amdanaf, dewis a ddweud, bendigedig wyth far glwydd yw, bendigedig wyth. Bendigedig wyth far glwydd yw, bendigedig yw dy enw byw. Bendigedig wyth pan mae'r hael yn tywynu'n dda, ac y byd fel y dylai fod, bendigedig wyth. A bendigedig wyth pan mae'r dioddau a'r faich yn drom, efo coen yn yr offrwm hon, bendigedig wyth. Wrth i tarllwys dy fendithion, canaf dy glor. Wrth i'r twerthwch gau amdanaf, dewis a ddweud, bendigedig wyth far glwydd yw, bendigedig wyth. Bendigedig wyth far glwydd yw, bendigedig yw dy enw byw. Ti'n rhoi a chymryd nôl, ti'n rhoi a chymryd nôl, rwy'n dal i ddewis dweud, mae bendigedig wyth. Ti'n rhoi a chymryd nôl, ti'n rhoi a chymryd nôl, rwy'n dal i ddewis dweud, mae bendigedig wyth. Bendigedig wyth far glwydd yw, bendigedig wyth. Bendigedig wyth far glwydd yw, bendigedig yw dy enw byw. Bendigedig wyth far glwydd yw, bendigedig wyth. Bendigedig wyth far glwydd yw, bendigedig yw dy enw byw. Dywar gymylau neb, lygar holl dinas o'i law. Cadwyn i ddaw yn rhydd, wrth oed i ddatganfod a mawn. Fwy a llwys o'r holl a llion. Llew yw ein Duw, y llew ddaeth o Gyda, feri a mewn pŵer, wrth ymladd ein brwydrau, plyga bob i glin o'i flaeneb. Ein Duw yw yr oen gath ei ladd, dros bechod y byd, mae'n torri cadwynau, plyga bob i glin o flaen y llew ar o'i yn un, plyga bob i glin o'i flaeneb. Lledia nawr y ffordd, mewn lle o flaen y brenin mawr. Gwaredwr Duw a ddaeth, i ollw nawr y caeth yn rhydd. Pwy a llwys o'r holl a llion.
Llewi wy'n diw, y llew ddaeth o Gyda, felly a mewn pŵer, wrth ymladd i'n brwydrau, ddyg a bob i'n lun o'i flaenau. Ein diw yw yr oen gathliad, dros bechod y byd, mae'n torri cadwynau, ddyg a bob i'n lun o flaen y llew a'r oen yn un, ddyg a bob i'n lun o'i flaenau. O'r holl alluog, pwy all rwystro'r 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 llew yw ein diw, y llew ddaeth o Gyda, felly a mewn pŵer, wrth ymladd i'n brwydrau, ddyg a bob i'n lun o'i flaenau. Ein diw yw yr oen gathliad, dros bechod y byd, mae'n torri cadwynau, ddyg a bob i'n lun o flaen y llew a'r oen yn un, ddyg a bob i'n lun o'i flaenau. Ni wedi dod i'n can ola o'r noson, a ni eisiau canu hwn, achos ni'n gwybod bod wedi bod yn flwyddyn anodd i gymaint o bobl, ond ni hefyd yn gwybod pa mor ffyddlon mae'n Duw di bod, pa mor dda mae Duw di bod, a mae'n greu gallu bod yma heno, a'n cofio, beth bynnag sy'n digwydd, mae Duw dal yn deilwng o'n mawl. Os yn ni gyd mewn yr un stafell yn llanw rhywle, so yna'n ffantastig, a sy'n Duw yn deilwng o'n mawl fyna, ond heno, pan mynd ni fan hyn, a chi yn eich tai, mae Duw dal yn deilwng o'n mawl anaddoliad. Felly ni'n mynd i cymryd y gan ola yma jyst i ddiolch i Dduw am ei ddaioni i ni dros y cyfnod yma, dros ein bywydau. Ni'n edrych nôl a gweld ffyddlondeb a daioni Duw ar hyd ein oes. Felly mae jyst yn gymaint o fraint i allu addoli Duw fel hyn. Felly, os chi heb bod yn canu, canwch gyda ni ar gyfer y ganol yma wrth i ni ddiolch i Dduw am ei ddaioni wrth i ni. Dwi'n bigared byth yn methu trwy y ddau oll, rwy'n ddiogel yn dy law. O'r eiliad pan rwy'n deffro, nes i fy roi fy mhen i lawr, fe gana fi am ddaioni fy nid. Ar hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon, hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon, ar hyd fy oes e ddios mor dda, a phob un anados i enni, fe gana fi am ddaioni fy nid. Car after lais, car after lais, wedi farwain drwy y fflamau a dywyll nos, rwyt yn nesaf ataf i. Wedi thnabod i fel tad, a thnabod i fel ffrind, rwyf wedi byw yn daioni fy nid. Ar hyd fy oes, ar
hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon. Ar hyd fy oes fe fi os mor dda, a phob un anadl sydd gen i, fe gana fi am ddaioni fy nyw. Mae ddaioni yn redig nawr, yn redeg ar fy ôl. Mae ddaioni yn redig nawr, yn redeg ar fy ôl. Roes fy mywyd lawr, rwy fy neildio nawr, rwy'n rhoi bofedd i ti. Mae ddaioni yn redeg nawr, yn redeg ar fy ôl. Mae ddaioni. Mae ddaioni yn redeg nawr, yn redeg ar fy ôl. Mae ddaioni yn redeg nawr, yn redeg ar fy ôl. Roes fy mywyd lawr, rwy fy neildio nawr, rwy'n rhoi bofedd i ti. Mae ddaioni yn redeg nawr, yn redeg ar fy ôl. Hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon. Hyd fy oes fe fi os mor dda, phob un anadl sydd gen i, fe gana fi am ddaioni fy nyw. Unwaith eto, ar hyd fy oes. Ar hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon. Ar hyd fy oes fe fi os mor dda, phob un anadl sydd gen i, fe gana fi am ddaioni fy nyw. Fe gana fi am ddaioni